siúl go na mít a carachtain dal go cá. Ní me sé farcar na car. Oh, ní mála múta me gáil bháile. Oh! What was that again? There. Isce? What's it that shot? Come to China nach le Marcus Cleve hagus o'r closca isce béla an fwrdd. Marcus, céad go dtíreach vín ar siúl go leiste seo? Well, an seo chláiste isce bhín deisic na páistí dulach ar an arca agus na hachtaí tríal ar nó seoltóireacht chlárseáilú písbeag marcaigh tine trúna mar sin de. Agus céiméid grúpa hagan sa teán nó cé nád a bhín stíní freastal ar a gapa? Well, bhín míid lán pacht amach le ritan saora le páistí idir céad nácha gá céad scoláirí agus tá sin seochán teanga ealamm den sin rangní gailge. Bhín le ar an isce ag déanamh na hachtaí ra ar an aimsí, cé nachtar becha seo. Éis na cuasaí saora, bhín tíháid teach síos agus a gurí cuasaí tríd gailge na písa crack chuna na teanga ealamm agus na hachtaí ealamm ag an am céine. Cool. Nis ní mór cleacht agam sa bheith mór ar an airige, so céad a bhééis mise duine inniu. Well, Minús go rud a déanamh le na páistí ná just thug go bog ré, just na príomh gan le a múnú. So just kind of some síosabád an bád stúrú chasú timppla an ar agna haga go hitan si bhisteach chuna some bád áit suas a rís. So seans go mé grú go á fluchaniu. Agus tá radiators an na báid seo nach chud? Well, that's a báid, but déanamh taobh sús mai sula taint bhéir an isce, so chur an fuil timppla an curb, be mis go bra. So camud na colí isce sói chorarna is agus fáil flach? Sin ag tíirech, yeah. Right in. Bhí sé sin dead hí nach. Bhí sé go amach rá bhíon bád class. Níl an cárán. Níl an cárán, chucha tú gáid ar ire. Níl sam. Dar ire colla. Níl actually sam fáil an car. Basically. Yeah.